Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv loz fai ziex dauh, ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Tin-Hungh za'gengh longx haic, mbuo lomh nzoih laengz zingh ninh. Naaiv ziangh mbuo oix juangc jienv hoqc taux zuqc mienh zoux doqc mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh. Naaiv se yiem Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc. Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor kuinx mbuo, hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun ninh mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou m'daaih jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox mbuo nyei, Ziouv Yesu hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv Yesu jaa-ndaangc buatc nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu m'daaih jaa-ndaangc hiuv duqv gorngv, nqa'haav ninh zeix lungh zeix ndau cuotv daaih, zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih, yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh zungv oix zuqc buangh kouv, buangh zuqc mienh hoic, buangh zuqc mienh zoux doqc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei dongh naaiv deix ziangh hoc meih mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo jiu-baang doic, yiem la'zaa deix yiem Miangv Jien nyei saengv, meih mbuo za'gengh buangh zuqc aqc, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Meih mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv, meih mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc mienh zoux doqc, buangh zuqc mienh zoux hoic, kouv nyei jauv se maiv maaih dorngx beiv. Maiv gunv yie mbuo maiv duqv caux meih mbuo yiem, yie mbuo maiv buatc meih mbuo zuqc siouc kouv, zuqc mienh hoic nyei jauv, mv baac yie mbuo haiz meih mbuo nyei jauv nyei. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo buangh nyei sic, meih mbuo buangh nyei kouv naanc ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, yie mbuo bieqc hnyouv nyei. Maiv gunv yie mbuo leih meih mbuo go nyei, yie mbuo ganh nyei hmien, yie mbuo ganh nyei sin zaangc maiv haih duqv taux meih mbuo naaic orn meih mbuo nyei hnyouv. Mv baac yie mbuo maiv la'kuqv meih mbuo, yie mbuo jangx jienv meih mbuo. Yie mbuo ndorm muonz daux gaux weic meih mbuo, tov Tin-Hungh beu meih mbuo, tov Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv. Ndongc haaix zungv oix tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih qaqv sienx duqv wuonv. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih sienx fim kaux wuonv Ziouv Yesu. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Naaiv yaac dongh mbuo lomh nzoih oix buatc nyei jauv. Yie mbuo yiem naaiv bung nyei mienh muoz-doic, za'gengh maaih jiu-baang camv nyei, maaih mienh muoz-doic camv nyei, hnoi-hnoi daux gaux weic jienv meih mbuo nyei. Maiv gunv yie mbuo nyei sin zaangc maiv duqv caux meih mbuo hmien doix hmien, laanh orn laanh nyei hnyouv, Mv baac yiem hnyouv yie mbuo jangx jienv meih mbuo, hnoi-hnoi daux gaux weic meih mbuo. Tov ziangh jienv nyei Tin-Hungh, tov mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu bun meih mbuo maaih qaqv. Maiv gunv buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, yaac tov ninh bun meih mbuo maaih qaqv souv jienv weic Ziouv Yesu nyei zien leiz. Ziouv Yesu m'daaih jaa-ndaangc hiuv nyei, Ziouv Yesu jaa-ndaangc buatc nyei. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih norm hnoi mbuo zungv buangh aqc nyei jauv. Maaih norm hnoi mbuo zungv buangh mienh zoux doqc mbuo, hoic mbuo kouv nyei sic. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih zorqv ninh nyei waac an jienv naaiv Ging-Sou. Taux ih hnoi naaiv norm hnoi, taux naaiv norm ziangh hoc cingx daaih haih duqv daaih orn meih nyei hnyouv, yaac haih duqv daaih orn yie nyei hnyouv. Mbuo aengx doqc nzunc a'jang naaiv deix Ging-Sou, se yiem Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc naaiv. 10 yiemc gorngv, Weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Weic meih oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, weic meih oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zuqc mienh daanh, zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Ziouv Yesu maiv zeiz gorngv heuc mbuo buangh zuqc aeqv, heuc mbuo oix zuqc zoux daaih njien-youh nyei a'hneiv nyei. Mv baac Ziouv Yesu gorngv zaqc nyei ninh gorngv, dongh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, aeqv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic wuov deix, za'gengh maaih njien-youh aqv. Weic zuqc naaic nyungc mienh se maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Fin-saeng aac, caux jiu-baang doic aac, meih mbuo dauh dauh se benx naaic nyungc mienh, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc meih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux sic daaih oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, oix bun mienh taaih mbuo nyei Ziouv Yesu. Weic zuqc meih mbuo bun Tin-Hungh gunv meih mbuo, yaac weic zuqc meih mbuo maaih Tin-Hungh gunv meih mbuo, meih mbuo cingx daaih maiv haih ei baamh gen nyei jauv. Meih mbuo cingx daaih maiv haih ei baamh mienh nyei eix. Weic naaiv aqv, meih mbuo cingx daaih zuqc mienh zoux doqc. Mienh yaac houv jienv waac oix zoux doqc, oix zorqv meih wuonx loh. Weic naaiv aqv, Ziouv Yesu ganh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv, tengx meih mbuo jangx jienv maiv dungx la'kuqv, tengx meih mbuo jangx jienv maiv haih la'kuqv gorngv, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo oix bun Tin-Hungh gunv meih mbuo nyei maengc, meih mbuo ziouc zuqc mienh zoux doqc meih mbuo, hoic meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo ziouc duqv njien-youh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei zingh nyeic hlo haic zuov jienv oix bun meih mbuo. Weic naaiv cingx daaih oix dorh Tin-Hungh nyei waac orn meih mbuo nyei hnyouv, tengx meih mbuo maiv gunv ndongc haaix kouv, mv baac oix zuqc nyau longx Ziouv Yesu kaux wuonv Tin-Hungh. Maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv meih mbuo nyei nza'hmien. Oix meih mbuo sienx wuonv sienx longx Tin-Hungh. Yaac daaih hnangv naaiv diuh nzung aengx mbuox mbuo nor. Aengx doqc jienv naaiv deix yiemc mingh. Naaiv se daaih yiem Matv^taai da'5 zaang 11 caux 12 yiemc naaiv gorngv, Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mienh muoz-doic aac, yie ganh se maiv zuqc buangh jiex hnangv meih mbuo buangh nyei jauv ndongc naaic kouv. Mienh haaix zanc yaac sie jienv waaic oix zorqv, oix wuonx loh, oix baatc, oix zunc meih mbuo biaux. Mv baac zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh saac yaiv nor, yie yaac zuqc mienh gorngv ziex nzunc gorngv camv haic. Weic naaiv yie tov meih mbuo hnangv yie nor jangx jienv. Haaix zanc zuqc mienh zoux doqc, haaix zanc zuqc mienh gorngv waac hoic mbuo, haaix zanc zuqc mienh gorngv waac houv jienv mv benx nyei jauv, waaic nyei jauv bun mbuo nor, mbuo haih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei. Hnangv naaiv lungh ndiev mienh cingx daaih nzorng mbuo weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yaac longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo buangh mienh zoux doqc mbuo, gorngv waac hoic mbuo, mbuo ziouc jangx jienv mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv, weic zuqc Ziouv Yesu ganh laengz jienv waac longx haic bun mbuo, nqa'haav mbuo oix duqv domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo buangh mienh zoux doqc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buangh mienh gorngv doqc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buangh mienh dorh ziex nyungc jaav nyei jauv daaih hoic mbuo nyei ziangh hoc, yiem mbuo nyei sin zaangc nor, mbuo maiv maaih haaix dauh haih njien-youh, maiv maaih haaix dauh haih a'hneiv. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc diuc gorngv, mbuo nyei lingh wuonh nor, ndongc haaix mbuo zungv njien-youh a'hneiv weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh yaac hiuv duqv ziangx gorngv, mbuo maaih Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Lungh ndiev mienh cingx daaih maiv a'hneiv mbuo, nzorng mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc oix duqv hlo haic nyei zingh nyeic zuov jienv bun mbuo aqv. Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo oix zuqc buangh naaiv deix kouv naanc. Mbuo buangh nyei ziangh hoc yaac maiv zeiz hungh hec za'gengh aqc haic kouv haic. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh zoux maanc mienh nyei Ziouv. Ziouv Yesu ganh zoux maanc hungh nyei Hungh. Ziouv Yesu zungv maaih lingc coux nyungc-nyungc jauv nyei. Mv baac ninh njiec baamh gen daaih nyei ziangh hoc, ninh yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv ninh zoux maanc mienh nyei hungh diex, mv baac ninh zuqc baamh mienh sueih hnyouv sueih eix hoic ninh, zuqc baamh mienh sueih hnyouv sueih eix mborqv ninh, zuqc baamh mienh sueih hnyouv sueih eix gorngv waac hoic ninh, gorngv waac ki ninh, zuqc baamh mienh sueih hnyouv sueih eix mborqv ninh, yaac zuqc baamh mienh longc jaav nyei leiz hoic ninh taux daic, aengx zuqc baamh mienh sueih hnyouv sueih eix dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac za'gengh longx haic, yaac tengx mbuo pauv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu zuqc baamh mienh mba'nziu pienh mba'nziu niouv, longc jaav leiz longc maanz leiz hoic ninh taux daic. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc hoic Ziouv Yesu wuov deix mienh yaac fih hnangv nyei. Yiem lungh ndiev hoic Yesu nyei mienh, mv fai dongh hoic meih mbuo naaic deix mienh muoz, se laaix ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Laaix ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, ninh mbuo cingx daaih lorz jauv hoic sienx Yesu nyei mienh. Zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv hoic Ziouv Yesu. Taux mbuo ih jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac ei ninh mbuo nyei hnyouv hoic sienx Yesu nyei mienh. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, ninh mbuo guatc doqc hoic Ziouv Yesu, ih zanc yietc lorz ziex nyungc jauv hoic meih mbuo. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz jiex hmuangv weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziec nzaangc jaax, zuqc mienh Muoz-doic aac, naaiv tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx. Se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu zoux maanc fingx, zoux maanc mienh nyei hungh diex, mv baac ninh corc aengx zuqc baamh mienh hoic, zuqc baamh mienh zoux doqc nor, mbuo benx Ziouv Yesu nyei bou, mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Se gorngv Ziouv Yesu zuqc mienh hoic nor, mbuo ndongc haaix yaac zuqc mienh hoic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo yaac jangx jienv gorngv, mienh hoic mbuo nyei se m'nziex douc baav caamx baav hnyangx baav hnangv. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh mbenc ziangx, Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo nyei dorngx, bun mbuo nyei guoqv, se za'gengh yietc liuz nyei, za'gengh ziqc zinh haic, jaaix haic, maiv maaih haaix nyungc baamh gen nyei jauv haih beiv duqv taux aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu yaac orn mbuo nyei hnyouv gorngv, maiv zeiz kungx mbuo ganh oix zuqc buangh mienh zoux doqc hoic mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei doic jiex doic nyei douc waac mienh zungv zuqc mienh hoic ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv gorngv deix yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, dongh ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv ziouc zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo, hoic ninh mbuo, daix ninh mbuo wuov deix mienh. Yie oix gorngv cou deix nyei gorngv jienv yiem haaix deix Ging-Sou, mv baac mbuo maiv doqc aqv. Se weic oix bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz la'guaih henh waac, mv baac yiem Ging-Sou za'gengh fiev jienv nyei. Mbuo nyei ziangh hoc maiv gaux mbuo maiv doqc hnangv. Mbuo jangx duqv da'yietv dauh mienh, dongh ninh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, zuqc mienh daix wuov dauh, se Aa^mben. Aa^mben nyei gorx Kaa^in ganh mueic jieqv ninh, weic zuqc Aa^mben zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac Kaa^in zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Kaa^in ziouc mueic jieqv, ziouc zorqv ninh nyei njoux Aa^mben daaih guangc mi'aqv. Jiex mingh aengx taux yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 18 caux 19 zaang yaac gorngv taux E^li^yaa nyei jauv. Mbuo yaac jangx duqv nyei, E^li^yaa benx yietc dauh dongh maiv zuqc daic yiem naaiv baamh gen mv baac liemh nangh duqv nzuonx tin-dorngh. E^li^yaa yaac benx yietc dauh dongh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh maiv a'hneiv ninh. Ninh yaac zuqc Aa^hapc Hungh nyei auv, Ye^se^mben, oix houv jienv waac daix E^li^yaa, haeqv E^li^yaa ziouc biaux duqv kouv haic. Naaiv fih hnangv nyei, ninh mbuo zoux doqc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, daaih hnangv ninh mbuo ih zanc zoux doqc bun meih mbuo wuov nor. Jiex mingh aengx taux Da'nyeic Hungh Douh da'luoqc zaang wuov yaac fih hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh nyei hungh oix daix E^li^saa benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Aengx yiem Da'nyeic Hungh Douh da'juov zaang da'cietv yiemc wuov yaac gorngv taux Ye^se^mben daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh camv nyei. Aengx jiex mingh taux Ne^haa^mi da'juov zaang 26 yiemc yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Aengx mingh taux Ye^le^mi da'nyeic zaang 30 yiemc yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Aengx mingh taux Ye^le^mi 11 zaang 21 yiemc yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oix daix Ye^le^mi, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Aengx jiex mingh taux Aa^motv da'cietv zaang 12, 13 yiemc yaac gorngv taux Mbetc^en nyei sai mienh zunc Aa^motv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, biaux. Ninh heuc Aa^motv maiv dungx douc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv I^saa^laa^en, mv baac heuc ninh mingh douc waac yiem Yu^ndaa duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo nzutv zunv daaih gorngv nangv nyei. Mbuo buatc aqv, maaih ziex dorh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo zuqc daix daic, maaih camv nyei ninh mbuo daav za'eix oix daix, maaih camv nyei ninh mbuo zoux doqc hoic, maaih camv nyei ninh mbuo zeix, maaih camv nyei ninh mbuo zunc maiv bun ninh mbuo juangc yiem ninh mbuo nyei dorngx. Mv daaih hnangv ih zanc meih mbuo maaih camv nyei, ninh mbuo maaih deix oix zunc meih mbuo cuotv ninh mbuo nyei laangz nor. Weic naaiv mbuo maaih ziex kang Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem jaa-jaax lungh ndiev daaih buangh kouv buangh zuqc mienh hoic nyei jauv nyei. Yiem Ndaa^ni^en da'faam zaang wuov, Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, weic zuqc Ndaa^ni^en oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei eix zoux, ziouc zuqc mienh dorh ninh mingh zoi njiec nda'maauh fai sienh nyei kuotv. Yiem Ndaa^ni^en da'3 zaang wuov yaac fih hnangv nyei, aengx maaih ninh nyei buo dauh doic. Ninh mbuo yaac oix ei Tin-Hungh nyei eix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo horpc zuqc baaix Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo maiv horpc zuqc baaix baamh mienh. Hnangv naaic laaix ninh mbuo maiv baaix Mbaa^mbi^lon nyei hungh hnangv. Mbaa^mbi^lon nyei hungh ziouc qiex jiez haic ninh mbuo buo dauh, ziouc zorqv ninh mbuo ndoh jienv mingh zoi bieqc domh nzox kuotv. Mv baac Tin-Hungh ganh goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, maiv bun douz hoic ninh mbuo kouv, maiv bun douz buov ninh mbuo daic. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, tov mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei zorng-zengx, weic orn meih nyei hnyouv, yaac weic orn yie nyei hnyouv. Lengc jeiv nyei dongh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, mbuo buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo yaac dorh naaiv deix Ging-Sou daaih tengx mbuo zoux qaqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac fiev an jienv naaiv Ging-Sou weic njaaux mbuo, weic tengx mbuo, weic orn mbuo nyei hnyouv. Liuz bun mbuo muangx liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo yaac haih duqv qaqv daaih. Mbuo yaac haih bangc jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, nqa'haav mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Zinh ndaangc yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc yaac m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Nqa'haav mbu'ziex baeqv mbu'ziex ziepc hnyangx, mbu'ziex cin hnyangx m'daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaiv Tin-Hungh zorqv ninh nyei jauv-louc fiev an jienv naaiv Ging-Sou bun mbuo, se weic njaaux mbuo, weic kuinx mbuo, weic orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv liuz mbuo ziouc haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc, haih ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim, sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo bangc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo, mbuo kaux Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv nor, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo leih Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo guangc Ziouv Yesu. Mv baac dongh mbuo muangx nyei Ging-Sou, mbuo dorh daaih corngh, mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih zoux mbuo nyei qaqv nor, zungv tengx mbuo jaa sienx Tin-Hungh wuonv jienv mingh, jaa tengx mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, tengx mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, tengx mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo ziouc maaih qaqv nyei gan longx Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei deic-bung, Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei guoqv za'gengh longx haic, njien-youh haic. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Maaih norm baamh gen yie mbuo maaih yiem lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih nduqc daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Maaih norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hitv kuonx nzangc, yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen maaih kouv naanc, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc zuqc mienh daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh nzaaux njang maiv duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc. ziangh